sponsors HSBC, UK Bank, Nicola Twig to make the presentation. Yn yr adran by, y Merlod Cymreig, a dosbarth I ebolion blwydd sydd dan ni'n sylw ni a Leo Wen sydd yn cadw cwmni I fi fan hyn yn y blws o webi ac yn y safle cyntaf hyn o bryd glan Sefyn Gulliver, merchogaeth Mr Scott Dixon. Mae'r hosglyma wedi cael ei cyflwyno. Hwna, da ni'n aros am eilio bach, achos mae'r byn wedi anfon nhw allan unwaith eto. So, jyst I atgoffa chi wan, glan Sefyn Gulliver, sydd yn gyntaf hyn o bryd, ac yn yr ail safle, yr un goch o waxwing Jacobite. Well, as you can see there on... A fan I gyda Graham Roberts ac yn need to confirm these blessings. Drydydd. Oakville Olive Moon sy'n drydydd. Beth yw dy farn di, Lee, yn fan hyn? Os yna rhyw newid yn mynd I fod? Wel, mae'n I gyd I fyny Gwyndafon bach. Mae di fynd eto, o 985. Glan Sefyn Gulliver. Sydd I fewn yn y safle gyntaf. Mae hwnna mab I Athburage. Yn yr ail safle mae Graham Roberts wedi cael ei tynnu fewn gyda waxwing Jacobite. Dyma'r merchnogaeth Mrs Joe Swift. Ti'n gweld Glan Sefyn Gulliver yn enillydd yn batrwm ys y Gwyndaf yn hoffi? Mae'n bert iawn, mae'n Welshi ofnadwy. Mae'n neis iawn tydi. A mae di behafio un deg gwir. Mae di roi sioe golew I Gwyndaf o'n bach. Ydy o'n mynd I aros I ffordd wan, tro yma. A wedi rhoi cam allan o le, rili, trwy'r dosbarth. A wel, mae'r het wedi diosg Glan Sefyn Gulliver sydd yn mynd â hi. Graham Roberts yn ail gyda waxwing Jacobite yn berchogaeth Mrs Joe Swift yn longyfarch Simon Charlesworth sydd yn arddangos Glan Sefyn Gulliver I ennill y dosbarth I ebolion blwydd yn yr adran by. Second place is 1199. And from Wrexham is Joe Swift's waxwing Jacobite. Third is 988. Alison Milton's Hendra and Darwen Sir Lancelot. Fourth, 987. Andrew Hill and Edwina Turner with Oakville Alfie Moon. Fifth, 991, John Williams and Warney Curious Carlos. And the sixth position is 984. Mark Cosgrove with Troy Hall, Ricky. Wel, dyma ni enillydd y dosbarth I ebolion blwydd. Simon, you're having a great day. Fantastic, yeah. Yeah, brilliant. Second win for you today. Yeah. Is this a colt you've been producing all season? Yeah, produced him all season, yeah. He's won every time out, so he's had a real good season. Well, you've earned your money today anyway. Definitely have, yeah. Well done. Nicola Twig for presenting on behalf of our sponsors, HSBC, UK Bank,